Dah, kawanan Marda ka dakek arah Pasa Siteba ko lah. Nyo bali parfum di Bandung Refill Perfume. Bandung Parfum? Ma ado Bandung Parfum di Siteba? Ado dah, barunyo lah sabulan ko lah. Oh, iyolah. Oh, iyolah, ado siko Bandung Parfum lah. Iyo kan dah, untuang lah Uda ndak picayo juo lai. Aroma apo, Kak? Ah, tayo, Bang. Ko beko Uda bayia sadolah kan? Jaleh sen lah. Di ma latak maruah Uda sabagai laki-laki, kok Marda lah ka mambayia ko? Totalnyo sadolah, Kak, 390. Baa kok banyak bana dah? Iyo, Marda bali 10 buah, untuak inek Marda, pak uwa Marda, mak dang Marda, sadolahnyo lah. Eh, manandeh sen. Aia angek kuku ko sia minum, Uda? Iko sia minum lo. Tapi pitih Uda 10 ribu tingga, abih di parfum. Paruik Uda litak lo makan jak pagi lai. Uda litak lah sabananyo mah, baa lai. Eh, Marda ado pitih sajuta dalam m-banking raso. Nyo bisa bayia m-banking nak. Ah, bisa nah. Saya cari dulu lah. Ah, iyo ado pitih tu. Yo, kan sandi. Password ndak tahu? Ndak takana doh. Tanggal lahia nak? Tanggal lahia Marda. Uda bilo lahia? Ndak lah takana tanggal lahia. Dah lai, iko sa lu, iko sa awak duduak lu. Baduo. Pulang wak lai? Yo, ndak baa doh, Da. Asam lambung Marda naiak. Eh, paruik Uda juo sakik lah. Lah, awak pancing se paruik awak sakik, oto-oto.